أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътав болсун. Аллагьу Таала бизин этгенлер саялы оьзюн сюйгенлер жыйылагъан ерге жыйылагъанлардан. Гертиден де, мунда дарс бола деп айтагъан ерге, гьадис охулажакъ деп айтагъан ерге янгыз Аллагьны да, Аллагьны элчиси Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васалламны да сюегенлер геледир. Неге? Неге тюгюл эсе, Аллагьны сюегенлер, Пайхаммарны сюегенлени иши постоянно илму алып турмакъ, динни билмек, динни юрютмек, дин агьлюлер булан болмакъ. Мунда гелмеклигибиз бизин Аллагьдан уллу рагьматдыр, Аллагьдан уллу ниъматдыр. Мунда гелмеклигибиз бизин Аллагьдан далилдир бизге, Аллагь бизин сюегенге, биз де Аллагьны сюегенге. Неге? Неге тюгюл эсе, адам оьзю сюймеген ерге бармай. Чабакъчы чабакъгъа бара, гьавчу гьавгъа бара, футболист футболгъа бара, гьар ким оьзю сюегенлени янында бола. Бу дюньяда да, ахыратда да. Аллагь бизин этсин бу дюньяда да дин агьлюлер булан болагъанлардан, ахыратда да дин агьлюлер булан болагъанлардан. Аллагь берген уллу ниъматлардан заман. Замандан гетген заманны адам къайтарып да болмай, нече заман къалгъанын да билмей. О саялы гьакъыллы адам оьзюню заманын тюз затгъа харжлайгъан, тюз ерге йибереген. Аллагьны алдына къыямат гюн баргъан заманда гьёкюнмеген затгъа йибереген адам, гьакъыллы адам оьзюню заманын. Аллагь буюрса, биз охума башлажакъ китап, баригиз де билесиздир, савлай дюньяда белгили Арбаун деп айтагъан китап, Арбаун ан-Нававия. Имам Навави жыйгъан 40 гьадис. Бу китапны язгъан уллу имам, ал-аллама шайхул ислам Мухьиддин ибну Шараф, Ягья ибну Шараф Мухьиддин Абу Закария, имам Нававини аты. Имам Нававини оьзюню аты Ягья, ону атасыны аты болгъан Шараф, дедушкасыны аты болгъан Мурри. Имам Навави рагьматуллагьи алайгьи тувгъан 631-нчи йылда, гечинген 676-нчы йылда, 45 йыл яшагъан. Бир-бир алимлер айта, 46 йыл яшагъан деп. Имам Навави рагьматуллагьи алайгьи тувгъан Нава деген юртда. Огъар айта Навави деп, барыбыз да таныйбыз. Неге Навави деп айта? Оьзюню юрту экенге. Оьзю шо Нава деген юртда тувгъан. Сонг имам Нававиге дагъы да айта ад-Димашкъи. Димашкъи деп айта. Неге? Неге тюгюл эсе, Димашкъ деген, Дамаск деген шагьарда имам Навави оьзюню яшавун кёп янын шонда йиберген, илму охуп, илму охутуп, китаплар язып. Имам Нававиге кёп атлар къалгъан, прозвищелер, орусча айтгъан заманда. Оьзюню илмусуну кёплюгю саялы огъар аллама деп айтгъан, бек билеген уллу алим деп айтгъан. Сонг шайхул ислам деп айтгъан огъар, ислам динге уллу кёмек гелтирген саялы. Оьзю загьид болгъан, дюньядагъы гьеч затгъа сюювю болмагъан, даим ибадатда турагъан адам болгъан, Аллагьдан бек къоркъагъан адам болгъан имам Навави рагьматуллагьи алайгьи. Оьзю Аллагьдан онча да бек къоркъа болгъан, ашайгъан ашын точно билмей туруп гьалал экенни, ашны ашамай болгъан. Савгъатлар да къабул этмей болгъан. Бирев подарка гелтирип берсе, подарканы алмай болгъан имам Навави рагьматуллагьи алайгьи. Биз, Аллагь буюрса, имам Нававини гьакъындан къысгъача айтып къояжакъбыз. Неге? Неге тюгюл эсе, имам Нававини биз гьар ону гьакъындан айтгъан сёзлени, ону яшавунда болгъан чакъы затланы, ону учителлерин, гьар затны айта турсакъ, бизге уьч, дёрт, беш дарс да тамам болмажакъ. Шолай кёп зат айтылгъан имам Нававини гьакъындан, шолай уллу алим болгъан имам Навави рагьматуллагьи алайгьи. Биз билме тарыкъ затланы, Аллагь буюрса, айтажакъбыз. Имам Навави гиччи заманындан берли, гиччи заманындан берли, яш заманындан берли башгъа яшланы арасына айрыла болгъан. Айрыча бир хасияты болгъан, даим Къуран охуп турма сюе болгъан. Яшлар ойнай болгъан, Гьали не зат ойнай, топ ойнай болсун, любой, орамда ойнай болгъан. Имам Нававийни чакъыра болгъан ойнама, гючден де чакъыра болгъан. Тартып сюйреп дегенлей, гючден де акеле болгъан. Имам Нававий йылай туруп къача болгъан шолардан, ойнама сюймей, шолардан къачып гетип барагъан заманы йылай туруп Къуран охуй болгъан шо заманда да. Имам Нававий. Шонча да бек сюймей болгъан оюн деген затны гиччиден берли. Оюн деген затны неге сюймей болгъан о? Заман зая гетегенни англай болгъан гиччиден берли. Аллагь шолай гиччиден берли шогъар бек гьакъыл да берген, гьимматун алия деп айта. Уллу ниятлар салгъан. Гьали бизин бир-бир яшлар сюе футболист болмагъа, бирлери сюе боец болмагъа, бирлери сюе, не билейим, башгъа бир строитель, бир зат болмагъа. Амма тек гьакъыллы адам ойлаша: «Мен ахыратыма не пайда гелтирежекмен шу адам болуп къалсам?» — деп. Имам Нававий рагьматуллагьи алайгьи шо гиччи заманы гьакъыл ойман ойлаша туруп, оьзю де талайлы болгъан дюньяда да, оьзюнден сонггъу мутаалимлерине бугюн бу сагьат бизге ерли нечакъы пайдалы китаплар къоюп гетген. О саялы гьар ким гиччи замандан берли ойлашма тарыкъ, Аллагьны алдына баргъан заманда пайдалы яшав яшама тарыкъман мен деп айтып. Имам Нававий оьзюне 18 йыл битгенче атасыман, атасыны тюкенине, атасына кёмек эте болгъан заман-заманда, кёбюсю заман о 14 йыл битгенче оьзюне Къуранны гьафиз болгъан, Къуранны гёнгюнден уьйренген. Сонг 18 йыл битгенче 4 йылны ичине оьзюню юртундагъы, къыйырындагъы юртлагъа юрюп, илму охуй болгъан. Сонг 18 йыл битгенден сонг Дамаск деп айтагъан шагьаргъа баргъан, Димашкъ деп айта арапча айтгъан заманда. Онда баргъан заманда имам Нававий рагьматуллагьи алайгьи оьзюню заманына, оьзюнден сонг да бирев де этмеген кюйдеги къаст этген илму охумагъа. Имам Нававий рагьматуллагьи алайгьи оьзю айта: «Мен Дамаскъгъа баргъан заманда биринчи илму охумагъа 2 йылны узагъына мен ятмадым ерге», — дей. Ерге ятмагъан. 2 йылны узагъына ерге ятып юхламагъан. Имам Нававий рагьматуллагьи алайгьи айта болгъан: «Мени юхум китаплагъа таянып, китап охуп турагъан заманда, шу китапгъа таянып бир аз заман юхлап туруп къала болгъан сразу, дагъы юхламай болгъан гюнню узагъында, гечени узагъында да». Имам Нававий дарс охуй болгъан гюнде 12 дарс охуй болгъан. Гюнде 12 дарс. 12 муаллимни алдына барып, 12 муаллим деп айтагъан заманда ким болгъан ону муаллимлери? Оьзюню заманындагъы лап да дюньяда айтылгъан уллу алимлени алдына охуй болгъан. Оьзю имам Нававийни къайда къарасагъыз да, имам Нававий эки янда бек белгили болгъан. Эки, гьали шариатда кёп илмулар бар чы. Къуран илму, гьадис илму, шариат илму, тасаввуф илму, кёп илмулар бар. Имам Нававий рагьматуллагьи алайгьи экевюне бек билинген китаплар язмакъ булан. Бириси гьадис, имам Нававий мугьаддис болгъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны сёзлерин, яшавун, бар затны изучать эте болгъан, терен ерлерине ерли. Сонг дагъы да имам Нававий Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан гьали бизге ерли гелген гьадисни цепочкасы бола. Шо цепочкасына гьар адамны отдельно-отдельно изучать этип, шо бар затны биле болгъан имам Нававий. Гьадис яндан белгили болгъан Муслим деп айтып китапны эшитгенбиз чи, Бухари, Муслим. Шо Муслим деп айтагъан гьадис китапгъа имам Нававий лап да пайдалы болгъан шаргь язгъан, маъна берип, уллу китап язгъан имам Нававий. Сонг фикъгь яны, экинчи яны бек белгили болгъан фикъгь яны, шариат ян, гьалалны, гьарамны, сонг намазы нечик тюз бола, намазны не зат буза, не затны ашама ярай, не затны ярамай, не зат гийме ярай, не зат ярамай, къайда барма ярай, къайда барма ярамай, нечик этсенг сени савдюгеринг санала, нечик этсенг саналмай. Ай, бизин яшавубуз шариат айтагъан кюйде яны, шо яндан уллу алим болгъан имам Нававий. Кёп китаплар язып гетген. Олардан белгилери Равдатут Талибин деп айтагъан китап бар. Сонг Шаргьул Мугьаззаб, Мажмуъ деп айтагъан китабы бар. Сонг белгили болгъан, бар ерде мадрасаларда охуйгъан Мингьажут Талибин деп айтагъан китабы бар имам Нававийни, рагьматуллагьи алайгьи. Фикъгь яндан кёп уллу ишлер къоюп гетген шафии мазгьабда. Имам Нававий оьзю фикъгь яндан шафии мазгьабны тута болгъан, биз юрютеген шафии мазгьабны. Акъида яндан ашъари мазгьабда болгъан, ашъарит болгъан акъида яндан имам Нававий, рагьматуллагьи алайгьи. Имам Нававийни дагъы да гьадис яндан бек белгили болгъан китабы Риядус Салигьин, Риядус Салигьин. Ону биз де охума башлагъанбыз. Сюегенлер гелип бола. Итнигюнлер, понедельниклер охула. Шо Риязу Салигьин китабы да имам Нававини, Арбаин китабы да, сонг Мингьажу Талибин, Шаргьул Муслим ва гьар китаплары имам Нававини дюньяда бек яйылгъан, бар ерде охуй, гьеч бир мадраса ёкъ дюньяны уьстюнде, шо мадрасада имам Нававини китабын охуп тюгюл эсе. Гьеч бир алим ёкъдур дюньяны уьстюнде, шону библиотекасында, шону уьюнде имам Нававини бир китабы сама бола. Шолай бек Аллагьу Таала шону илмусун, шону язгъан китапларын Аллагь къабул этгенини аламаты шодур. Имам Нававини. Имам Навави рагьматуллагьи алайгьи, алда айтып гетгеним йимик, яшагъан 45 йыл. Бир-бир алимлер айта, 46 йыл деп. Шонча йыл яшама да яшап, оьзюне агьлю къурмагъан, ай, къатын алмагъан, яшлары болмагъан. Имам Нававиге рагьматуллагьи алайгьи бир гезик сорагъан заманда, неге къатын алмагъансан деп, имам Навави айтгъан, унутгъанман деп. О ону масхара этип айтмагъан. Гертиден де имам Навави илмуман шончакъы бек машгъул болгъан, алда айтгъан, бир заманын йибермей болгъан бошуна. Шо бир дарсдан башгъа дарсгъа барагъанда, ёлда гетип барагъанда, мунда охугъан дарсын повторять эте туруп бара болгъан. Ва айтмагъа герек дарсын да уьйрене туруп, шолай такрарлай туруп бара болгъан. Ёлну юрюйгенде де заман бош йибермей болгъан. Имам Навави рагьматуллагьи алайгьи айта, оьзюню янына бирев гелген заманда, шонуман артыкъ хабар этме сюймей болгъан дей. Бирев гелсе, оьзюню гьажатын кютген заман о адам гетмесе, огъар китап тутдуруп къоя болгъан. О да охусун деп, заман бош йибермесин деп айтып. Шолай болгъан имам Навави рагьматуллагьи алайгьи. Имам Нававини таныма сюегенлер, имам Нававини биографиясы кёп ерлерде язылгъан, охугъуз, билигиз. Адам билме тарыкъ ислам динни адамларын, ислам динни геройларын, уллу алимлерин билме тарыкъ. Кимге ошама тарыкъ экенни билме тарыкъ гьар адам. Мен кёп эсгеремен футболну, неге тюгюл эсе бизин заманда яйылып къалгъан бала. Кёбю биле футболистлени атларын, къайсы командада къачан ойнагъан, нечакъы баргъан бир командадан бир командагъа. Оланы билмек булан биз ону тилибизде къалып къалмай чы, о юрекде бола. Биз билме тарыкъбыз алимлени атларын. Биз билме тарыкъбыз алимлени яшавларын. Биз кимни гьакъындан кёп сёйлесек, кимни гьакъындан кёп билсек, биз ону сюебиз. Ону сюйгенден сонг биз огъар ошама къарайбыз. О саялы сыйлы адамланы билме тарыкъ, сыйлы адамлагъа ошамагъа тарыкъ, сыйлы адамланы яшаву яшамагъа тарыкъ. Ондан сонг, Аллагь буюрса, башлайбыз имам Нававини сёзлерин охума Арбаундан. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Имам Навави айта: бир Аллагьны аты булан башлайман. Олай Аллагьны аты булан, оьзю бу дюньяда, Аллагь бу дюньяда бусурманлагъа да, гавурлагъа да бир йимик рагьму эте. Ай, бусурман, гавурлар Аллагь ёкъ деп айта. Аллагь этме ярамай деген затны этме ярай деп айта. Аллагьдан къайры башгъа затлагъа ибадат эте. Аллагьу Таала ону оьлтюрюп къоймай. Оланы сакъат этип къоймай. Оланы барын да пакъыр этип къоймай. Не билейим, оланы бир къыйын яшавда яшатып къоймай. Неге тюгюл эсе Аллагьу Таала бу дюньяда бар инсангъа рагьмулу. Ар-Рагьими, Аллагьны Рагьим деген аты англата, ахыратда буса, оьлгенден сонг, Аллагьны рагьмусу тиежек янгыз бусурманлагъа. Бусурман тюгюл адамгъа Аллагьны рагьмусу болмажакъ. Азапдан къайры дагъы зат болмажакъ бусурман тюгюл адамгъа. Альгьамдулиллагь, бек уллу ниъмат Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этген саялы. Аллагь бизин бусурман ана-атадан тувмакъ себеп этмеклиги, бусурман болма, бек уллу ниъмат. Эгерден биз бусурман ана-атадан тувмагъан бусакъ, бусурман юртда тувмагъан бусакъ, бусурман шагьарда тувмагъан бусакъ, бизин оьктемликлерибиз, бизин сай гьакъылыбыз бизин динге гелтирмежек эди бугюн бу сагьат. Сен оьсюп турасан гиччиден берли, Аллагь ёкъ деп айтып, сюйгенинге этип, бир гюн сагъа гелип бирев айта, Аллагь бар, сагъа бу зат ярамай, о зат ярамай деп, бизин оьктемликлерибиз къайдан къояжакъ эди бизин динни къабул этмеге? Аллагьдан гелген уллу ниъмат биз бусурман болуп тувмакълыгъыбыз. Альгьамдулиллагь. Сонг имам Навави рагьматуллагьи алайгьи айта: «Альгьамдулиллагьи раббил аламин». Гьар макътав Аллагьгъа болсун дей. Олай Аллагьгъа, оьзю бар аламланы есиси болгъан. Дюньяны, кёкню, биз билеген, биз билмейген бар затны яратып, Аллагь бар затгъа еси болгъан. Шолай Аллагьгъа макътав болсун дей. Гьали имам Навави рагьматуллагьи алайгьи оьзюню китабын башлады. «Бисмиллагьир рагьманир рагьим, альгьамдулиллагьи раббил аламин» деп. Шолай кёп алимлер китапларын башлама да башлай. Олай башламакъны себеби, гьикматы, Къуран да шолай башлана. «Бисмиллагьир рагьманир рагьим, альгьамдулиллагьи раббил аламин» тюгюл. Шолай башлана Къуранда Алгьам, Суратул Фатигьа. Ва дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси бар: гьар агьамиятлы иш оьзю бисмиллагь ман башламаса, шону баракаты болмажакъ деп айта. О саялы алимлер оьзлени китапларын бисмиллагь ман башлай. О саялы биз межитге гиргенде бисмиллагь деп гиребиз, уьйге гиргенде бисмиллагь деп гиребиз, бир зат охуйгъанда бисмиллагь деп охуйбуз, юхлама ятагъанда бисмиллагь деп ятабыз, ашайгъанда бисмиллагь деп ашайбыз. Гьар затны бисмиллагь ман этебиз. Аллагьу Таала гьар затыбызгъа баракат салсын деп Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин шолай уьйретген. Аллагьгъа макътавлар болсун, оьзю бар затны еси болгъан, قيوم السماوات والأرضين. Дагъы да олай Аллагьгъа макътавлар болсун, оьзю кёклени де, ерлени де, бар затны юрютюп турагъан. Кёклерде малайиклени ишлерин, дюньяда бизин бары ишлерибизни, гьар движениябыз, гьар тынышыбыз, гьар япыракъ тюшегени, гьар бирев тувагъаны, гьар бирев оьлегени, бар затны юрютеген Аллагь. Шолай Аллагьгъа макътав болсун дей. مدبر الخلائق أجمعين. Бар затны юрютеген Аллагь. باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم إلى المكلفين. Дагъы да олай Аллагьгъа макътавлар болсун, оьзю элчи пайхаммарлар йиберген мукаллафлагъа. Мукаллаф деп кимге айта? Оьзлеге шариатны юрютме борч болгъан адамлар. Ай, гьакъыл-балыкъ болгъан адам. Гьакъылда етишген, оьзю йыллардан да 14 йылгъа етишген бусурман. Шолай адамлагъа Аллагь пайхаммарланы йиберген, адамлар тюз ёлну билсин, тюз кюйде Аллагьгъа къуллукъ этсин, янгыз бир Аллагьгъа къуллукъ этсин деп айтып, шолай Аллагьгъа макътав болсун дей. لهدايتهم, адамланы тюзлемек учун йиберген, وبيان شرائع الدين, динни шариатларын баян этмек учун йиберген, بالدلائل القطعية وواضحات البراهين. Оьзю нечик пайхаммарлар гелип инсанлагъа динни етишдирген, оьзю токъташгъан далиллер булан ва ачыкъ баянлыкълар булан. Пайхаммарланы далиллери болгъан олай, адамлар инкар этип болмайгъан кюйде. Муъжизатлар болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, бизин пайхаммар, кёкде гетип барагъан айны эки ярып гёрсетген адамлагъа. Шо Аллагьдан гелген муъжизат болгъан пайхаммар, пайхаммар экенге, Аллагьны дини тюз экенге. Муса пайхаммар оьзюню чувугъун уруп, денгизни эки яргъан. Ва кёп тюрлю муъжизатлар болгъан пайхаммарланы арасында. Шолай далиллер ман, шолай ачыкъ болгъан далиллер ман пайхаммарланы йиберген Аллагьгъа макътав болсун дей. Имам Навави айта: أحمده, мен Аллагьгъа макътав этемен, على جميع نعمه, гьар Аллагьны ниъматына, бар ниъматына Аллагьгъа шюкюр этемен дей, макътав этемен дей. وأسأله المزيد من فضله وكرمه. Дагъы да Аллагьдан тилеймен дей, магъа дагъы да кёп берсин оьзюню рагьмусун ва оьзюню чомартлыгъындан дей. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن شكرتم لأزيدنكم. Сиз магъа шюкюр этсегиз, мен сизге дагъы да кёп бережекмен дей Аллагьу Таала Къуранда. Шогъар гёре имам Навави айта: Аллагьгъа шюкюр этемен Аллагьны бар ниъматларына ва дагъы да Аллагьдан тилеймен, Аллагьу Таала магъа дагъы да кёп берсин оьзюню ниъматын дей. Биз барыбыз да шолай этме тарыкъбыз. Аллагь бизге савлукъ берген, биз шо савлугъубузну къоллама тарыкъбыз динни ёлуна. Аллагь гьакъыл берген, гьакъылны къоллама тарыкъбыз динни ёлуна. Аллагь мал берген, байлыкъ берген, шону къоллама тарыкъбыз Аллагьны ёлуна. Биз Аллагь бизге берген бар ниъматны тюз ёлда къолласакъ, Аллагь бизге дагъы да кёп бережек ва шо бизин малыбызны, савлугъубузну сакълажакъ Аллагьу Таала. Сонг имам Навави айта: أشهد أن لا إله إلا الله. Мен шагьатлыкъ этемен, оьзюне къуллукъ этмеге тийишли гьеч зат ёкъ бир Аллагьдан къайры. الواحد, олай Аллагьдан, оьзю бир болгъан, Аллагь бир. Аллагь бир оьзюню сыфатларына, Аллагь бир оьзюню ишлерине. Ай, Аллагь йимик дагъы да Аллагь ёкъ. Аллагьгъа ошайгъан гьеч зат ёкъ. Аллагь оьзю де бир затгъа да ошамайдыр. Аллагь оьзю бир затгъа да гьажатлы тюгюлдюр. القهار, Аллагь оьзю гьар затгъа гючю етишедир. Гьеч бир зат ёкъдур Аллагьу Таала сюйсе этип болмайгъан. الكريم الغفار. Аллагь, о дагъы да олай Аллагьгъа шагьатлыкъ этемен мен дей, الكريم, оьзю чомартлы болгъан, الغفار, кёп гечеген Аллагь болгъан. Гьали бола сёз Гъафур, гечеген Аллагь. Ал-Гъаффар, дагъы да кёп гечеген дей. Бизин гюнагьларыбыз кёп. Бизин гюнагьларыбыз кёп. Адам нечик уллу гюнагь этип къойса да, нечик уллу гюнагь этип къойса да, Аллагь гюнагьланы гече. Аллагьу Таала гьадисил къудсиде айта, биз бу китапда да охужакъбыз ону, Аллагь буюрса. Аллагь айта: «يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم». Аллагь айта: «Гьей мени къулларым, сиз гюнагьгъа тюшесиз гече де, гюн де. Гюнагь этесиз гече де, гюн де, — дей. — Магъа гечмеклик тилегиз, мен сизин гечежекмен», — дей. Шолай бек рагьмулу Аллагь. Шолай бек бизин сюеген Аллагь. Имам Навави айта: «Шолай Аллагьгъа шагьатлыкъ этемен», — дей. «وأشهد», дагъы да мен шагьатлыкъ этемен, «أن محمدا عبده ورسوله». Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьны къулу ва элчи пайхаммары деп. «وحبيبه وخليله», Аллагьны досу ва досларыны арасында лап да бек сюегени. «أفضل المخلوقين», Аллагьу Тааланы яратгъан махлукъатлар арасындан лап да сыйлысы пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. «المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المستمرة على تعاقب السنين». Дагъы да олай пайхаммар, оьзюн Аллагьу Таала сыйлагъан, сыйлы болгъан Къуран булан, олай Къуран булан оьзю бар халкъны осал этген. Осал этген деген затдыр, Къурангъа ошайгъан Къуран дагъы да бирев бирев де этип болмай. Къуранны ичинден гиччи аятгъа ошайгъан аят бир дагъы бирев къуруп болмай. Шолай бар халаикълени, бар адамны осал этген Къуран. Оьзю даим къалажакъ къыямат гюн болгъанча. Къуранны Аллагьу Таала сакълажакъ къыямат гюн болгъанча. Гьали имам Навави айтды, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам атындан биринчи айтды «محمدا». Мугьаммад деди. Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны лап да белгили болгъан атлары, тувгъан заманда уллу атасы Абдулмутталиб Мугьаммад деп къойгъан. Сонг артындан айта «عبده» деп. Биринчи айтды къулу деп. Неге биринчи айтмады элчиси деп? Неге биринчи айтмады гьабиби деп? Неге биринчи айтмады халили деп? Неге тюгюл эсе, Аллагьны къулу болмакъ лап да уллу сыйлылыкъ адамгъа. Аллагьны къулу болмакъ. Шо саялы адам англамакъ оьзю Аллагьны къулу экенни. Адам англай оьзю бек уллу сыйлылыкъ алгъан экенни. Олай адам, оьзю къул экенни англамайгъан адам, бар оьрлюкден, бар сыйлылыкъдан магьрюм къалгъан адамдыр. Олай адам, оьзю къул экенни англамайгъан адам, оьзю гьайванланы даражасындагъы адамдыр. Шо саялы гьар адам оьзю къул экенни англамакъ, адам англай Аллагь оьзюне берген сыйлылыкъланы ва шо сыйлылыкъланы алма да ала. Ва дагъы да о Къуран къалажакъ, «وبالسنن», Аллагьу Таала дагъы да сыйлагъан пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны, «وبالسنن المستنيرة للمسترشدين». Нюрлю болгъан, ёлну ачыкъ этеген суннатлар булан. Аллагьу Таала пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны сыйлы болгъан, тюз ёлгъа тюзлеген суннатлар булан сыйлагъан. О суннатлар кимгедир ярыкъ этеген, кимгедир тюз ёл гёрсетеген, «للمسترشدين», тюз ёлну излейгенлеге, тюз ёлну къыдырагъанлагъа, тюз ёлну сюегенлеге. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны къайсы суннатына къарасанг да, шо бу дюньяда да талайлыкъ, ахыратда да талайлыкъ. Гьатта сувну олтуруп ичмеклигине къараса, ким сувну олтуруп ичсе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шолай этген деп, шо адамгъа зувап да бола, шо адамны юрегине Пайхаммаргъа сююв де геле, савлугъу да бола ва адам тюз ёлда яшай. Шо гиччи затдан. Суннатланы сыйлылыгъы тие суннатны юрютегенлеге, суннатны англайгъанлагъа. Дагъы да олай пайхаммар дей, «المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين». Олай пайхаммар оьзю хас болгъан жавамиъил калим. Жавамиъил калим деп айтагъан зат, аз сёз айта, бир-эки сёз айта. О бир-эки сёзню ичинде кёп маъналар бола. Шолай зат ман Аллагьу Таала пайхаммарыбызны хас этген. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам эки сёз айтып, эки сёз айтып, кёп маъналар чыгъагъан сёзлер айта болгъан эки сёз булан. Оланы бириси «لا ضرر ولا ضرار». Бу китапда да охужакъбыз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «لا ضرر ولا ضرار». Эки сёз. Шо гьадисни чече туруп язылгъан китап бар. Савлай китап язылгъан, эки сёзге маъна бере туруп. «لا ضرر ولا ضرار». Бир-бир алимлер айта, ону маънасы адамгъа ярамай оьзюне зулму этмеге де дей, башгъалагъа зулму этме де ярамай дей. Сонг оьзюне зулму этме ярамайгъанлыгъын англата, не затдыр оьзюне зулму, неге ярамай гьар затын, башгъалагъа зулму этмек не затдыр, зулмугъа не зат санала, ва шо гьар затын баян эте. Бирлери айта: «لا ضرر ولا ضرار». Зулму этмеге ярамай, сагъа зулму этсе де деп. Ай, шо эки сёзню ичинде кёп маъналар чыгъа. «وسماحة الدين». Дагъы да олай пайхаммар Аллагьу Таала оьзюне дин берген, самагьа. Тынч дин берген. Бизин дин бек тынч диндир, башгъа динлер ман тенглешдирген заманда. Алдагъы бир-бир умматланы арасына адам нажасгъа къолу ман тийсе, бир ери ман тийип къалса нажасгъа, итге, донгузгъа, атгъа, шо тийген ерин гесип тайдырма тарыкъ болгъан. Гесип тайдырма тарыкъ болгъан. Адам гюнагь этсе, къапусуну алдына эртенге язылып чыгъа болгъан, шо адам шолай гюнагь этген деп айтып. Ва гьар бир къыйынлыкълар болгъан башгъа динлерде. А бизин динде гюнагь этсенг, тавба этсенг, тая къала. Аллагьу Таала самагьату дин. Аллагьу Таала, биз гюнагь этебиз, биз этеген гюнагьны бизден къайры бирев де билмей, биз ачыкъ этмей туруп. Салаватуллагьи ва саламугьу алайгьи. Аллагьны сыйлы салаватлары. Салават деген не затдыр? Аллагьу Тааланы рагьмусун тилейбиз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, олай рагьму оьзю оьрлюкге тюзлеген. Пайхаммарны сыйлап береген рагьму. Ва саламугьу алайгьи. Ва дагъы да Аллагьны саламатлыкълары гьар балагьлардан, гьар кемчиликлерден, бар затдан Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ва ала саирин набийин, башгъа пайхаммарлагъа, вал мурсалин, башгъа элчилеге, ва али куллин, ва гьар пайхаммарны, гьар элчини, наби деп айтагъан зат, орусча айтгъанда, пророк. Мурсалин, расул деп айтгъан зат, орусча айтгъанда, посланник. Ва шоланы гьарисини агьлюлерине деди, ва саирис салигьин, ва башгъа салигьин адамлагъа да болсун дей Аллагьу Тааланы сыйлы саламатлыкълары ва саламлары да. Булай башламакълыкъ, имам Навави гёрсете, оьзю Аллагьдан баракат талап этегенни, оьзю Аллагьны нечик таныйгъанын бизге таныта ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны нечик таныма герекни англата. Амма баъд. Ондан сонг, гьали имам Навави оьзю салаватлар салгъан сонг, бисмиллагь, альгьамдулиллагь, бар зат айтгъан сонг, гьали уже гире оьзю айтма сюеген затгъа. Имам Навави айта: فقد روينا عن علي بن أبي طالب وعبد الله بن مسعود ومعاذ بن جبل وأبي الدرداء وابن عمر وابن عباس وأنس بن مالك وأبي هريرة وأبي سعيد الخدري رضي الله عنه. Шу асгьабаланы, мен атларын айтгъанча, шу бар асгьабалардан бизге гьадис гелди дей. Гьадис гелди дей. من طرق كثيرات بروايات متنوعات. Тюрлю-тюрлю ёллар булан ва тюрлю-тюрлю санатлар булан. Ёллар булан деген не затдыр? Гьали бир гьадис геле, муну алып гелген Абу Гьурайра. Абу Гьурайрадан башгъа адам айтгъан, башгъа адам айтгъан, шону иснады, цепочкасы башгъа. Сонг геле Аби Дарда, сонг башгъасындан, нече тюрлю асгьабалардан, нече тюрлю цепочкалар булан гелген гьадис бар дей. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан дей. Гьали бу китапны 40 гьадис тюгюл мунда. Шону гьакъындан айта гьадис. من حفظ على أمتي 40 حديثا من أمر دينها. Ким сакъласа мени умматыма 40 гьадис оьзлени динини ишлеринден. Сакъласа деген зат, башгъалагъа айтса, дарс этсе, язса, етишдирсе, англатса 40 гьадисни. Ким шолай этсе, بعثه الله تعالى يوم القيامة في زمرة الفقهاء والعلماء. Къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала шо адамны тиргизежек дей, оживлять этежек алимлер булан, факъигьлер булан дей, 40 гьадисни етишдирсенг. Башгъа риваятына, ай, башгъа асгьабадан гелген кюю. بعثه الله تعالى فقيها عالما. Аллагьу Таала шону къыямат гюн тиргизежек дей, فقيها عالما, факъигь этип, алим этип. Башгъа риваятда геле, Абу Дардадан гелеген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан дей: ким 40 гьадисни мени умматыма етишдирсе, كنت له يوم القيامة شافعا وشهيدا. Къыямат гюн болгъан заманда мен шо адамгъа шафаат да этежекмен, шагьат да этежекмен шо адам бусурман экенине ва шо женнетге гирмеге себеп болажакъман дей. Ибну Масъуддан гелген риваятда айта: ким 40 гьадисни мени умматыма сакъласа, шо адамгъа айтылажакъ дей: قيل له ادخل من أي أبواب الجنة شئت. Къайсы женнетни къапуларындан гирме сюйсенг, къайсындан сюйсенг гир деп айтажакъ. Сонг Ибну Умар, Абдуллагь ибну Умардан гелегенин айта: ким 40 гьадис сакъласа, мени умматыма етишдирсе, كتب في زمرة العلماء, шо адам язылажакъ дей алимлени арасындан. وحشر في زمرة الشهداء, шагьитлени арасындан тиргизежек дей къыямат гюн болгъан заманда. Шонча гьадис гелди. Амма тек къарагъыз. Имам Навави айта: واتفق الحفاظ على أنه حديث ضعيف وإن كثرت طرقه». Шу биз айтгъанча бары гьадислер даиф гьадислер, осал гьадислер дей, кёп гелсе де. Даиф гьадис деген не затдыр? Билме тарыкъ. Бизин заманда кёп адам бола. Биревню насигьатына тынглай, о адам даиф гьадислер айта. Бир затны гьакъында сёйлей, о даиф гьадис деп. Даиф гьадис деген не затдыр? Билме тарыкъсан чы. Даиф гьадис деп айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан деп айтагъан сёз. Мисал учун, гьали мунда ким мени умматыма 40 гьадис сакъласа, шо адам къыямат гюн болгъан заманда факъигьлерим, алимлерим болажакъ деп айтды. Шо гьадис даиф деп айтды. Шу сёзню Абу Гьурайрадан алгъан адам, ондан алгъан адам, ондан алгъан адам, ай гьасили, шу китапгъа етишген чагъы, шоланы арасында бир адам болгъан, шо динни бираз аз юрюте болгъан. Яда буса эси бираз осал болгъан, памяти бираз осал болгъан. Яда буса бир-бирде ялгъан айтып тутулгъан. Яда буса бир ойнайгъан адам болгъан, бир кёп масхара этеген адам болгъан. Шо зат саялы шондан гелеген гьадис даиф гьадисге санала. Сонг муну айта. Шо гьадис даиф гьадис. Гьали артда айтажакъ даиф гьадисни гьакъындан. Шу 40 гьадис жыйып, وقد صنف العلماء رضي الله تعالى عنهم في هذا الباب ما لا يحصى من المصنفات. Гертиден алимлер, шу гьадислер даиф деп айтды чы, амма тек алимлер шу гьадис бар саялы, кёп алимлер бар, китаплар язгъан, 40 гьадис жыя туруп. 40 гьадис жыя туруп, кёп алим язгъан. Мунда айта, ما لا يحصى من المصنفات. Санап болмайгъан чагъы китап язгъан дей. Санап болмайгъан чагъы деген зат не затдыр? Ай, шонча да кёп, адам санама башласа, ялкъып къоюп къояжакъ санама, шонча да кёп. فأول من علمته صنف به, биринчи адам, имам Навави айта, биринчи адам 40 гьадис жыйып китап язгъан, мен билеген дей, Абдуллагь ибну Мубарак, уллу алим болгъан Абдуллагь ибну Мубарак. Шо язгъан дей. ثم محمد بن أسلم الطوسي العالم الرباني, шу уллу алим язгъан дей. ثم حسن بن سفيان النسوي, шу уллу алим язгъан. وأبو بكر الآجري وأبو بكر محمد بن إبراهيم الأصفهاني والدارقطني والحاكم وأبو نعيم وأبو عبد الرحمن السلمي وأبو سعيد الماليني وأبو عثمان الصابوني. Ва кёп алимлени атларын айта. وخلائق, дагъы да кёп алимлер дей. Муну айтгъан, гьали кёп алимни атын айтдым тюгюлмю? Бу айта, дагъы да кёп алимлер дей, لا يحصون من المتقدمين والمتأخرين. Оьзлени санап болмайгъан кюйде. Алдагъы гетген алимлер де, гьалиги гелгенлер де. Шонча кёп алим язгъан дей. 40 гьадис. Сонг имам Навави айта: قد استخرت الله تعالى في جمع 40 حديثا. Мен истихара этдим дей Аллагьгъа. Гьа, истихара намаз этдим дей Аллагьгъа, Аллагьдан кёмек тилей туруп, шу иш, бир любой ишни башлагъанча алда бусурман адамгъа суннат бола истихара этмеге. Имам Навави шо истихара этген, шу китапны язгъанча алда. اقتداء بهؤلاء الأئمة الأعلام, шу китапны яздым мен, шо уллу алимлени артына тюше туруп, وحفاظ الإسلام, уллу ислам динни сакълавчулары болуп. وقد اتفق, муна гьали шу ерине агьамият берме тарыкъ. وقد اتفق العلماء, бары алимлер бир сёзге гелди дей, бир болду дей, على جواز العمل بالحديث الضعيف. Гьадис даиф болуп къалса да, осал болса да, шогъар гёре амал этмеге ярай. Къайда ярай этмеге? في فضائل الأعمال. Фадаилул аъмал деп айта, этсенг зувап болагъан ишлер, яхшы ишлер. Оьзлер, оьзю шолай гьадис болма тарыкъ, оьзюне айтылмай, шу затны этмеге гьарам деп айтылмай. Ай, гьукмуларда алынмай даиф гьадис. Шариатны гьукмуларына алынмай. Дагъы да даиф гьадис алынмай акъидада, Аллагьны таныйгъан ерде. Гьукмуларда алына сагьигь де, гьасан да. Аллагьны таныйгъан ерлерде алына янгыз мутаватир гьадислер. Ай, гьали бизге жумада насигьат этип турагъанда яда бир ерде насигьатда биз эшитип къойсакъ, шулай-шулай зат этсе, шунча зувап бола деп. Сен эте турасан, гючюнгню жыйып, арив гёнгюнге гелип, шунча зувап бола деп айтып. Сонг сагъа бирев айта: «О, даиф гьадис, этме ярамай ону», — деп. Сен билме тарыкъсан, сагъа шону этме ярай. Даже имам Навави оьзюню Ал-Азкар деп айтагъан китабына яза, сагъа бир гьадис етишсе, шулай амалны этмеге яхшы бола деп эшитип къойсанг, шо гьадис даиф болуп къалса да, сен шону эт дей. Шо амалны агьлюсюнден болагъан кюйде къыямат гюн болгъан заманда. Олай болуп къалса да, дей, имам Навави айта, даиф гьадис булан амал этме ярай буса да, ومع هذا فليس اعتمادي على هذا الحديث. Мен бу гьадисге таянып бу китапны язмагъанман дей. Бу китапгъа, бу гьадисге таянып, бу китапны язмагъанман дей. Бал, мен бу китапны язмакълыгъым себеби болду дей, على قوله صلى الله عليه وسلم في الأحاديث الصحيحة. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны сёзлери токъташгъан гьадислерде. О не гьадисдир? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «ليبلغ الشاهد منكم الغائب». Сизин мени арамда барларыгъыз шунда ёкълагъа етишдиригиз дей. Гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир ерде олтургъан заманда айта болгъан, шолай-шолай зат этме ярай, шолай зат этме ярамай, яда башгъа бир зат гьакъында хабарлай болгъан. Эшитгенлеригиз эшитмегенлеге етишдиригиз деп айтгъан. Шу зат гьар гюн бизге де тие. Гьали сиз барыгъыз да дарсгъа гелдигиз, шунда айтылгъан затланы эшитдигиз, шунда гелмегенлени, гелип болмагъанлагъа, шолагъа етишдирмеге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге буюра. Шу гьадисге амал этдим мен дей. Оьзюм билеген затны язагъан кюйде дей имам Навави. وقوله صلى الله عليه وسلم, дагъы да мен таяндым дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сёзюне: «نضر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها فأداها كما سمعها». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Аллагь нюрлю этсин, Аллагь рази болсун олай адамдан, оьзю мени сёзлеримни эшитген, эшитме де эшитип сакълагъан юрегине, шо эшитген кююне башгъалагъа етишдирме де етишдирген», – дей. Шу затлагъа, шу гьадислеге амал этип, шу китапны яздым дей имам Навави рагьматуллагьи алайгьи. Гьали аз зат къалды, шуну охуп къояйыкъ. Имам Навави айта, гьали бу оьзю язгъан китабын айта туруп айта. ثم من العلماء من جمع الأربعين في أصول الدين. Сонг алимлени арасында бар дей олай алимлер, оьзлер 40 гьадис жыйгъан усулуддинде. Усулуддин деп айта акъида. Аллагьны танымакълыкъда, пайхаммарланы танымакълыкъда, ахыратны ишлери булан байлавлу затларда. Бирлери шо акъидада язды дей. وبعضهم في الفروع, бирлери буса язды дей шариат ишлерде. Шариат ишлерде. Намаз къылагъан кюй, намаз жувунагъан кюй, ораза тутагъан кюй, закат береген кюй, гьажгъа барагъан кюй, шо затлар булан байлавлу 40 гьадис жыйды дей бирлери. Бирлери буса وبعضهم في الجهاد, бирлери жигьадны сыйлылыгъыны гьакъында айтагъан 40 гьадис жыйды дей. وبعضهم في الزهد, бирлери буса дюньяны сюймейли, дюньягъа арт бермекликни гьакъында жыйды дей. وبعضهم في الآداب, бирлери адабны гьакъында, нечик арив яшама тарыкъны гьакъында жыйды дей. وبعضهم في الخطب, бир-бирлери насигьат этеген гьадислер жыйды дей. وكلها مقاصد صالحة رضي الله تعالى عن قاصدها. Шу бары айтылып гетген затлар, шу бары да арив къастлар дей, арив ниятлар дей. Аллагь рази болсун шо этген адамлагъа дей. وقد رأيت جمع 40 أهم من هذا كله. Имам Навави айта, мен буса ойлашдым дей, шу алда эсгерилип гетген барини де агьамиятлыгъын, барини де важный 40 гьадис жыймагъа дей. وهي 40 حديثا, шо гьали мен айтажакъ гьадислер бу китапда 40 гьадис дей, مشتملة على جميع ذلك. Шо алда айтылып гетген бар затны къуршайгъан. Акъидада, шариатда, жигьадда, загьидликде, адабда, хутбада бар зат болажакъ шу 40 гьадисни ичинде дей. وكل حديث منها, шу мен айтажакъ гьадислени арасындан бариси де قاعدة عظيمة من قواعد الدين, ислам динни уллу багъаналары дей, ислам дин оьзюне таянагъан шу уллу гьадислер дей. قد وصفه العلماء, шунда гележек гьадислени алимлер айтды дей, بأن مدار الإسلام عليه, ислам дин шу гьадислени арасында тюзюлген деп айтды дей алимлер. Ав, яда буса бир-бир гьадислени гьакъында айтды дей, هو نصف الإسلام, шо динни яртысы деп айтды дей. Ким шо бир гьадисни англаса, динни яртысын англагъан йимик бола дей. أو ثلثه, яда буса уьч пайындан бир пайы деп айтды дей. أو نحو ذلك, яда шо сёзлеге ошагъан сёзлер айтып макътады дей шунда жыйылгъан гьадислени. ثم, сонг, гьали бу бар затны билдирген сонг бизге айта: ألتزم في هذه الأربعين, шу мен язгъан 40 гьадисде мен бир зат сакълажакъман дей, أن تكون صحيحة, мен гелтиреген бар гьадис сагьигь гьадис болгъан кюйде, токъташгъан гьадис. ومعظمها في صحيحي البخاري ومسلم. Шу китапда гележек кёбюсю гьадислер Бухариде де, Муслимде де гележек гьадислер. وأذكرها محذوفة الأسانيد. Мен бу гьадислени эсгережекмен дей, иснадларын эсгермеген кюйде. Бухариде охугъанлар биле, Бухариде бир гьадисни охуймусанг, бир нече адам эсгериле. Ан, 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 ан деп. Бу адам мундан эшитди, бу адам мундан эшитди, бу адам мундан эшитди, бу адам мундан эшитди деп, мунда о зат айтылмажакъ дей. Неге? Уже белгили. Неге олай? ليسهل حفظها, гёнгден уьйренме тынч болагъан кюйде. ويعم الانتفاع بها إن شاء الله تعالى. Бар адам пайда алып болагъан кюйде шу гьадислерден. Гьали бу 40 гьадисни гьар ким къаст этме тарыкъ гёнгюнден уьйренмеге. Арапча уьйренип болмаймыса, хотя бы оьзю англайгъан кюйде. Муну айтылгъан сёз-сёз уьйренип болмаймыса, хотя бы маънасын уьйренмеге къаст этме тарыкъ. ثم أتبعها بباب في ضبط خفي ألفاظها. Сонг артда эсгережекмен англашылмайгъан ерлерин баян эте туруп, дей имам Навави рагьматуллагьи алайгьи. Сонг гьали ахырда айта: وينبغي لكل راغب في الآخرة. Гьар ким ахыратны къазанма сюеген адам, биз барыбыз да сюебиз ахыратны къазанма, Аллагьны разилигин алмагъа. Шолай адамгъа тийишли бола, дей, أن يعرف هذه الأحاديث, шу китапда эсгерилежек гьадислени барын да билмеге тийишли бола, дей. لما اشتملت عليه من المهمات. Неге тюгюл эсе, шу гьадислерде бек важный затлар айтыла, дей. واحتوت عليه من التنبيه على جميع الطاعات. Шу гьадислени ичинде бар, дей, التنبيه, бизин чакъырагъан затлар, пробуждениялар бизге, биз Аллагьгъа къуллукъ этеген кюйде. وذلك ظاهر لمن تدبر. Шу айтылгъан зат загьир зат, ачыкъ зат, дей, ойлашып къарайгъан адамгъа. وعلى الله اعتمادي. Имам Навави айта: мен Аллагьгъа таянаман, дей. Мен де айтаман, барыбыз да этме тарыкъбыз шу дарсланы башламакъда ва шуланы юрютмекге биз Аллагьгъа таянабыз. وإليه تفويضي واستنادي. Аллагьгъа бар ишлеримни тапшураман, ай, Аллагьгъа аркъа таяйман. وله الحمد والنعمة. Аллагьдыр тийишли шюкюрлагъа, макътавлагъа. والنعمة, янгыз бир Аллагьдан геледир ниъмат. وبه التوفيق والعصمة. Бир Аллагьдандыр кёмек де гелеген ва сакъламакълыкъ да гелеген хаталардан. Аллагь буюрса, гелеген дарс охужакъбыз биринчи гьадисни. Бугюн болгъан инг узакъ, башгъа гюнлер, Аллагь буюрса, дарслар болмажакъ. Гьар гюн къаст этежекбиз бир гьадис охумагъа, маънасын тамам кюйде чече туруп, яда буса гиччи гьадислер де бар мунда, гиччи гьадислер гелсе, эки яда уьч гьадис охумагъа. Бизин мурадыбыз, бизин ниятыбыз, Аллагь буюрса, Аллагь учун гьадислени охуп, шу гьадислерден англагъан затгъа амал этмеге, шу гьадислерде эшитген затгъа биз къыйышмаймысакъ, шолагъа къыйышагъан кюйде болуп алышынмагъа. Аллагь тавфикъ берсин. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бу китапда да биринчи гелген гьадис, онда айта: «إنما الأعمال بالنيات». Гьар амал ниятлагъа гёре бола. Бизин ниятыбыз таза болса, Аллагь бизге шу ниятларыбызгъа гёре уллу зуваплар бережек. Ким Аллагь учун шунда гелсе, ким Аллагь учун тынгласа, Аллагь шогъар оьзю зувап бережек. Ким башгъа зат саялы гелсе, шо башгъа зат алып гетежек, амма тек Аллагьны алдында бир зат да алмажакъ. Сонг башгъа гьадисде айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «إنما الأعمال بالخواتيم». Гертиден амаллар къарала ахырына. Башына жыйылып гелдик, ахырына бирев де гелмей къалса, дарслар ахырына етишмей къалса, зувабын алмажакъбыз, пайда да болмажакъ. О саялы башлагъан затын ахырына ерли етишме тарыкъ, камил кюйде, зувап алагъан кюйде. Аллагь пайда берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала гюч берсин, иман берсин, сююв берсин гьар дарсгъа жыйылмагъа, гьар дарсны англамагъа, гьар дарсгъа гёре амал этмеге. والحمد لله رب العالمين.